guys, hari ini aku mau bikin mini vlog. Gak tau mau bikin vlog apa. Ayo kita keluar. Oke, hari ini aku mau cerita horor. Jadi ini cerita dari aku. Jadi gini ceritanya. Dan tuh dari kemarin itu tuh kayak suka lihat hantu gitu guys. Emang katanya kan kalau anak 2-3 tahun gitu bisa ngeliat gitu kan. Dia tuh kayak ngeliat. Tau kalian zombie sama monster, tau kan? Katanya itu tuh zombinya tuh kayak gini, kedip-kedip mulu. Kalau monsternya tuh gede putih. Dia tuh juga lihat angku-angku. Kalian tuh tahu gak sih angku itu apa? Angku itu sama dengan kakek-kakek. Nanti kan aku mau room tour. Kalau kalian yang indigo pasti tahu dah. Oke, bye. Dadah.